تمت انجنية مرفوع مبيني من Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekki á þessu. Stíkurinn í sjófunni sem var ráðist á. Sjá þetta grey. Hverju eru þeir? Shit. Þeir eru vinir mínir. Vel að lagi. Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Mamma. Komstu til mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Sjönni koma aftur heim. Er hann að gera eitthvað við þig eða systir þínu? Ertu skip? Sjönt er ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vinum mína. En það kom risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinum mínum.